Tuni-in ah Jesu hong suah zawh kum 2000 val khin ta a, nang le kei a dingin ah Jesu i san ni ni a kipan, i san kha, i san kum a kipanin ah i nuntakna, i kha nuntakna pen a kipan hi ta hi. Suahthakna, naungek khat a nu sung pan a suah mah bangin ah ei zong Jesu i san ni ni pen naungek bangin ah Jesu sungah i suah ni hi mawk hi. Naungek khat a suah khit tak ciangin ah khang thei kei mawk leh hih naungek pen picing ngei lo ding hi. A suah tung danin ah kum 10 pha ta leh, kum 20 pha ta leh naungek hi den mawk leh pen hih naungek suak pen bangzah in ah ithuai ta leh pongman lo, mi bang lo in ah kiciamteh ding hi. Tua hi takteh naungek mihing hihna tawh suak khat nangawn zong a ngek den hi lo in ah, naungekna panin ah naupanna, naupanna panin ah khangnona, khangnona panin ah nupi papi ah cih bangin ah i khantohtoh mah bangin ah Jesu i san khit, i up khit tak ciangin ah zong i kha pen a khang toto ding hi mawk ahi ve. I level pen Topa sungah a khang toto ding. Jesu i san cil bang hi den lo in ah, Jesu i san zawh kum 1 a phak khit leh kum 1 upa hi ta ahih manin ah kum 1 upa dan a i gamtat theih ding kitangsam hi. Jesu i san zawh kum 10 a phak khit leh kum 10 upa khat i kalsuan bangin ah i kalsuan theih ding pen a thupi hi. Jesu i san zawh kum 20, kum 30 a phak khit leh kum 20, kum 30 a pha mi khat i nuntakna sungah picinna om mah bangin ah tua zui-a i gamtat theih ding pen nakpi takin ah thupi hi. Tua ahih manin bang hiam na zon, tukum lungdam bawl sungah nang bang zon sawm na hiam? Bang zon dingin ah ngaihsutna nei na hiam? Bang zon dingin ah hanciamna nei na hiam cih pen tunipi in ah hih thu a gen nuam hi ve. Leitung gualnopna na zon nop leh zong thei cin a, Jesu suah ni in ah, Jesu sangin ah sum le pai na zon nop leh zong thei cin a, Jesu suah ni in ah, Jesu suahna na zon sangin ah na kimawl nop leh kimawl thei cin a, nang tungah teelkhuan hong pia hi. Nang tungah teel theih nading lampi hong kital ka hi lo in ah, Pasian in ah a zong nuamte zon theih dingin ah, a bia nuamte biak theih dingin ah Jesu hong pia hi photphot hi. Tua hi leh lungdam bawl kha, lungdam bawl hun ci-in ah kitangko in ah kum sim ah a neu a lianin i theih lungdam bawl hi. Leitungah Khristian ahi loten zong hong nak theihpih mahmah khat i cih in bang hiam cih leh lungdam bawl ahi ve. Jesu a sang loten limbawl mahmah zaw lai hi. Ute naute, tuni-in ah bang hiam na zon? Lungdam bawl ah bang hiam na zon cih pulak nuam hi hang. Jesu bia a, Jesu tawh kikhawl a, Jesu na zon sangin ah nang i kizep nading ciang mate puan hoih bekbek zongin ah nisimin ah na thapai kha hiam? Khedap bekbek zongin ah nisimin ah na thapai kha hiam? Sum ngah nading bekbek zongin ah na thapai kha hiam? Leitung mite in ah November kha na kipan khin ta hi. A sai teng uh lungdam bawl lim lai in ah, a puah theih zah un ah limtakin ah saite puah in ah lungdam bawl late hong ta uh hi. Bang hangin ah lungdam bawl late hong uh hiam ci-in ah a thu i ngaihsut tak ciangin, amau bang zon sawm hiam cih leh sum zon sawm uh hi. Sum zon sawm ahih manin a sum zonna uh ah mite lawp theih nading, mite i lungsim nosuah theih nadingin ah, Khristiante i lim le melte lai-in ah, lungdam bawl lim le melte lai-in ah limtakin a saite zem a, a taktakin ah a boss-te va kan inla, a sai sungah manager-te, nang bang biakna na hiam ci-in va dong lecin, Khristian ka hi a ci pen tawm mahmah ding hi. Malaysia gam sungah kongta inn lian, inn hoih pipi kilam in ah, tua khempeuh lungdam bawl lim lai-in ah zem zihziah. meitang tuamtuamte etlawm takin ah phesak ziahziah, tangsak ziahziah hi. A sung lut lecin Jesu na mu diam? Om khol lo kha ding hi, mu khol lo kha ding hi teh. Tua lungdam bawl meitang sungah lungdam bawl na va zat sawm leh Jesu tawh na kimuh sangin ah zu le sa an ne mite na mu ding a, ka van hong lei in hong ci nuam mi tampi tak na mu ding a, nangmah bangin ah Jesu zong lo in ah nik le puan zong, nek le dawn zong, a tui a ha zong mi tampi tak tua kongtai sungah na mu ding hi. Ute naute, tuni in ah bang hiam tukum lungdam bawl in na zon sawm? Tukum lungdam bawl in ah na lunggulh, tukum lungdam bawl in ah bangci zat leng Jesu tawh kimu ding ka hiam ci-in ngaihsutna na nei hiam? Na zat sawm zia khatvei ngaihsun kik lecin Jesu tawh na kimu takpi diam? Na lungkim takpi ding hiam cihte pen tuni in ah limtakin ah i ngaihsut dingin ah thupi ka sa hi. Tua mipil a kici kumpi nam, kumpi zong hi kha mai thei ding a, ulian, mi mawkmawk kai lo mi thumte in ah Bethlehem khuaneu khata suak ding Jesu pianzia ding pen tunglam a et uh tak ciang mu uh ahi ve. Nisuahna lam panin ah amah aksi hong suahna ka mu uh a, a ban a thupi mahmah bang na gen hiam cih leh, amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi. Amah a bia dingin a hong pai ka hi uh hi ci hi ve. Mipilte in Jesu suahna lim a muh tak ciangin ah bang ci? Thalupsa in ah aksi en hithiat ci maw? Ahih kei leh a tutsa in ah TV en hithiat ci maw? Ahih kei leh a tutsa in ah game kimawl hithiat ci maw? Ci lo hi. Jesu suahna lim aksi a muh phet un ah kalsuan khiat ding, zon khiat ding, muh khiat ding hanciamna hong nei uh a, tua hangin ah Kumpi Herod kiang hong tung kha liang uh ahi ve. Kumpi Herod kiang hong tun uh tak ciangin ah amah aksi, Judahte kumpipa hong suah nading lim ka mu a, amah bia dingin ah hong pai ka hi uh hi, ci ngeu mawk hi. Kua kiangah gen uh hiam cih leh Kumpi Herod kiangah a va gen uh ahi ve. Ute naute, tuni-in ah na omna mun panin ah, na innsapna panin ah, na tenna inn panin ah Jesu bia dinga a pai ka hi uh hi, ci-in ah na dawng thei diam? Na kituahpih mi khat in ah koi-ah pai ding na hia hong cih leh Kawlsai-ah ci zaw ding maw? Zosai-ah ci zaw ding maw? Ahih kei leh khuasung khawngah vak mawkmawk ding ci zaw ding maw? Ahih kei leh Jesu bia dinga pai ka hi uh hi, ci nuam zaw na hiam? Tu sun in ah ute naute, lungdam bawl, lungdam bawl kha hi. Tu kha 25 ni in ah lungdam bawl pawi kibawl ciat ding hi. Tua ahih manin nang tukum lungdam bawl ah bang zon sawm na hiam? Nek le dawn lungdam bawl hong tung ta in ah ci-a an lim tui lim koi-ah kizuak hiam cih ciang a zong ding maw? Lungdam bawl hong tung ahih manin ah, nik le puan hoih ding ci-in ah, Jesu na zon sangin ah nang i kizep nading nik le puan zongin buai a, a Jesu bang a zong kha lo zaw i hih khak ding. Tua ahih manin ah tukum lungdam bawl sungah i zon nop a thupi pen Jesu i hihsak leh, i zon nop lian pen Jesu i masak leh, dena i gen ahi nek le dawnte hong pai ding hi. I kisap silh le tente tawh hong kizom ding hi. Matthai a lian 6 a neu 33na sungah Pasian gam le ama dikna zong masa un. Tua hileh na kisap uh na dang khempeuh zong hong piak thuah ding hi ci hi ve. Jesu a zong mite adingin ah bonus piak thuah thupha ahih manin tuni-in ah tu kha sungin ah ute naute bang tha kipia nuam hiam cih leh a nek le dawn zong zon masak sawm kei in. Nik le puan zon masak sawm kei in. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah i zon masak ding bang gen hiam cih leh ama dikna ci hi ve. Ama dikna cih kua, tuni a dingin ah Jesu, Jesu suahna, hong suak Jesu i zon masak leh Jesu tawh na kimuh leh na muh theihna loh thuphate tampi in hong bawm ding a, Jesu na neih leh tua thupha khempeuh zong a nei ding, a ngah ding hi. I kisap tampi tak om ta leh, i lunggulh tampi tak om ta leh, tuni-in ah i zon masak ding pen bang hiam, kua hiam cih leh Jesu Khrist ahi hi. Tukum Christmas hong tung ding hi ta hi. Tua ahih leh nang bang zon sawm na hiam? Bang hiam na zon sawm ci-in ah hih dotna limtakin ah i dawn theih ding pen thupi ka sa hi. Nisuahna lam pek pana hong pai mipilte, mipilte in ah Jesu a muh theih nading un ah taitul kua val bang pai hi ci hi ve, khat pa in ah. Kum nih val bang Jesu va zong uh a, kum nih val bang Jesu suahna munah va delh uh hi. Pawlkhatte in ah taiza kua bang val ding hi ci hi ve. Tua ahih manin ah Jesu hong zonna uh mipilte a dingin ah taiza kua, taiza giat, taiza kua tuat lehang kha li kha nga sung bang lam pai ding uh a, kha li kha nga a bei khit uh ciangin ah Jesu tawh kimu pan thei ding uh hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian in ah i muh nop nak leh i muh theih nadingin ah nidang lai-a mipilte hun bang hi nawn lo-in ah tu hun in ah Topa in amah i muhzia ding limtakin ah hong hilh hi. Amah i muhzia ding kalsim phial in ah pastor-te in thu gen uh hi. Jesu mu a amah i biak theih nading, mipilte mah bangin ah ama aksi ka mu hi a cih mah bangin ah tu-in ah Jesu suahna lim mun khempeuh ah khuapi sungah kimu ta hi. Khuata nangawn ah Jesu suahna lim kibawl ta hi. Tu kum in ah, tu kha sungin ah nang bangci danin ah Jesu suah ni muak sawm na hiam? Jesu suah kha bangci bangin ah na hun zat sawm na hiam? I lunggulh pen Jesu ahih nak leh amah tawh kimu ding hi hang. Tua ahih manin ah tu kum in ah Topa tawh kimu in ah Topa a zong, ka pawlpi ah bang vai kihawm hiam? Ka pawlpi sungah bang danin ah hun gelna om hiam cihte limtakin ah kan inla, pawlpi sungah siate hi ta leh, upate hi ta leh, department tuamtuamte i vaihawmna na zuih leh nang zong Jesu a zong mi khat na hi pah ding hi. I lunggulh le i zon lian pen Jesu i hihsak nadingin ah kipulak nuam hi hang. Tukum lungdam bawl, lungdam kha bang zon sawm na hiam ci-in dotna, dawnna kician takin ah a dawng siam dingin ah Topa in ah thupha hong pia hen. Amen.